Buradan geçen yayaları uyardım ben. Yani dedim çocuklu geçen aileler vardı. Dedim duvar devrilebilir. Bağlantılar kesildiğini gördüm. Hani dikkat edin çünkü ben her gün bu yolu kullanıyorum diye uyardım. Ve en sonunda da korkulan başa geldi. Büyük bir ihtimal hurdacılar almıştır. Hurdacılar ihaleyle veriyorlar sanırım. Bağlantılar kesildiğinden dolayı duvarda boşa çıktı. Ve nitekim de olan oldu. Yani ben bile birden geçerken korkuyordum. Şu an geri döneceğiz herhalde büyük bir ihtimal.